Lea ua taunuu mai ia le Afioga ia Alai nei taeao mai le tatou company insure o le Pacifica General Insurance, ia pei ona masani ai tatou talanoaga ia i taeao o aso Faraile o vaiaso taitasi. Soifua manuia, faatalofa atu Alai nei taeao. Ia, e fiafia lava le agaga e faatalofa atu i le paia ma le mamalu lasilasi o si o tatou atunuu o lo o faapea ona faafogafoga mai i le alalea o le 685 Radio i lenei taeao fou, e alofa ma le agalelei o le tatou Alii. Ia, faatalofa atu i paaga ma uo o le tatou kamupani, ia, fea lava le tafa o lo o faapea ona mafuta mai ai, ia, good morning, good morning, good morning. Faatalofa atu foi ia, i lau Afioga Tologataua o lo o faapea ona tulai mai le foe o le tatou polokalame ma le soatau ia Lua. Malo lava le soifua, malo le folau. Malo. Malo. Aku lou au lelei i lenei taeao. Faalogologo le faiga o le siufofoga o le kaka lea o Alai alii tolu. Faalogologo le siufofoga o le kaka foi lea o le au asaafa sa i toi pi aso. Faiga o le faatalofa ma le faiga kauga o upu. E whanoanoa lava. Tiu, $100. Talanoa faasufaleine foi ia. Mai le uso. Ia, manuia faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, e a mai lenei vaiaso. Oka, ke iloa ea o le taua o le tatou polokalame lea na fai i le vaiaso na tea. O le toatele o le mamalu o le atunuu sa lolofi atu i le ofisa. Manaia. Sa mention ina le 685 radio. Manaia, viia le Alii. Na ou tau atu i le tou polokalame na fai, o faafetai o la e aoga. O le aoga, e sa kana le skoi. O le aoga se mako se pankiki. Ioe. Ia, manaia le lenei vaiaso. Manaia. Toatele o tagata na valaau atu i le ofisa, o inquiries e le gata i le valaau atu, ia, o luga o le Facebook. Faapea foi le email ia. So it's been really good. Yeah. Ou te iloa foi e taua le tatou talanoa pea ma faasoa, ia aua leaga o le tatou company insure o le company fou. Ioe. Ia, ou te iloa o le a lafo atu le avanoa e te faasoa foi ma talatala i nisi foi sa le maua le tatou talanoaga i le lava i aso faamolemole. Ia, ok, faafetai mo le avanoa. Ia, pei o le auga o aute o le tatou polokalame o le taulogologo i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu e uiga i le tatou auaunaga, products and services. Ia, o le mea lea tau insurance, ia e aofia uma ai mea ia o motor vehicles, o le car insurance, o le tatou home and contents insurance, mo maota ma laoa. Faapea foi le travel insurance mo le mamalu o lo o faapea ona feoai. E lavea foi le business insurance. Insurance, Kava ai konokalake, tatou pisinisi e faapea foi konokalake. So se ituaiga insurance lava, except for life insurance. Except for life insurance. E i ai le loomatua na afe atu ananafi. Na koe inquire le life insurance. Ia fai se life insurance a lona toalua. A ua uma ifo sign up ai ma le motor vehicle insurance. E ese le insurance ka laku ai au sign up le motor vehicle. E vaai lea i si loomatua e le magofogofo a. O manga o se insure o si o toalua. Aga laku ananafi, aso tofi, a fai mai sole, o le masani lava o si ou toalua, e oo loa i Aso Faraile. Gimo loa. Ke kau na ka fai se insure. Kau na ka insure, ke o kuku Faalavelave. Gimo loa, o kau se kakai gimo e fai insure. E leai se insurance o le kuku a gimo. Ia kau na ka se insure ka le kuku a gimo insurance a. Okay, mane. O talafeuga le una'i o tatou tagata. Na mafai faamasani i le mea lenei o le motor vehicle insurance. E moni lava. Tele tele taavale lavevea. Ou te manatua le saunoaga a se tasi o alii faipule, i lona lauga faataupou. Ia. Sa faapea mai ua tatau ona fai uma ni insurance o ni taavale. Sa. Le afioga i le igoamatua. Ia, e sao lelei. Ioe. Talosia ia taunuu lena tulaga. Aua o le tele o atunuu i totonu o le Pasefika ma le lalolagi atoa. E faamalosia. E faamalosia le motor vehicle insurance, especially le mea lea third party. Third party insurance. Ia, o le talosia ia taunuu. Aua o le taimi e resitala ai le taavale, e totogi le warrant of fitness. E i ai ma le small fee na e cover atu ai le insurance mo le tausaga atoa. A oo loa le taimi e renew ai le warrant of fitness po o le resitala o le taavale, e renew atu ai ma le insurance. Na o sina tupe laitiiti lava, ae tele le aoga pe a faapea e tupu se faalavelave, le maalofia. Aua e vaiaso uma. Lavea lea taavale, lavea lea taavale. Sao sole. Yeah, sometimes it's not you, but o le isi tagata la e, Ia, sole. Ia, o le isi la vaega pe a oo ina faamalosia le mea lea o le insure o taavale, e tuuitiitia ai mataupu e oo i le faamasinoga. Moni lava. Aua o taavale ia e lavevea nei e ka faalogo atu a sole e uma loa na na lavea lau taavale. Na le pau lava na o le taimi e salamua ai le tagata na soa lau taavale. Ae oo loa fiu loa e kulikuli. Ia ave loa i le faamasinoga. Ia Ae oo foi la na toso le case e Oh, e tausaga atoa. Tausaga atoa, 2, 3 tausaga. Tusa e 3 tausaga lea la e pue ai lau taxi. Ia ona o le fai faataliga o le case. Ia ma le kiga o lou ulu. Umi o le process. Ia pe o le o le o le o le mea na e fia faailoa atu o le peace of mind lea matou te tuuina atu i le mamalu o le atunuu e ala atu i le tatou auaunaga lea o le insurance. Yeah. Aua afai o lena e insure lau faataitaiga taavale. Yeah. O le taimi e lavea ai, na lau lako le ofisa, ku uma lava le stress ma le pressure nga lo ka mo la ulu la ngofo mai ko mai la ulu tu ia chau. Mi ngoi lo ma kampangi. Ai sao, sao, sao manaia le a foi le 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 mea lea na e taua nei. O le mea pito sili na taua ia tatou o le maua o le filemu. Ia. Tau ke le manaomia se isi stress faaopoopo pe a oo ina lavea le taavale. Ia aua na, a faapenei foi la taiga e tasi le taavale a le aiga ae lavea. Matua collapse uma lava fuafuaga a le aiga. Pei o le taulealea lea o le tele o aiga, a, o taavale. A mai loa le taulealea, ia lona ua le mafai ona fai ni feau. Ioe. O lele ua i ai lau fesili lea e fia fai atu i le taeao foi lele i le mataupu lea ta talanoa i le aso Lulu, a mm. Nasa, o lele ua matou le na aafia mataupu foi lea i le i le taavale lea na matou faataua mai ae uma ifoga ma te omai faatu faalua maua le tagata e ona le taavale. Ona o le faapea mai o le taavale na rent. O le taavale rent o faatau mai ia outou. Faatau, faatau atu lea i le isi alii fai lana pisinisi. O le alii lea faatau mai ia matou, 5,000 le matou tupe na alu ai. Ia le na iu anga o mataupu le ofisa o leoleo, ae faatu ai la le manaia tele o le mea lea. Se manu mau ke le ui la i le leaga faapea e faatau loa e matou, fai loa le insure le taavale. Se manu mau te le ui la le tigaina lea le na uma matou toe deal ma le engineer. Oi ma le alii le ona le pisinisi. Le na uma ifo ua le atoa mai tau o le tupe. Faaatoa mai loa i mea o le pisinisi a si tama le 5,000. O le mea muamua lena na misi ia oe i le faatauga o le taavale, na o le vaai o le ownership o le taavale. E lau, e feoloolo lava la taavale e faatau mai i mea ia o car dealers. A o taavale ia e faatau i tua mai, tai pei o luga o le maketi online. You know, that's the first thing e tatau ona e suea i luga o le LTA le ownership o le taavale, po o ai la e alu ai. O le isi mea ia e suea po o i ai se loan. O guarantee ai se loan. Ah. Ia aua e, a faapea nei la e te alu atu faatau mai le taavale ae uma ifo e le o oe na e alu ai. Ailoga mafai ona fai se insure ia oe. Ah, what do you think Alai? Ia, e i ai tulaga faapena, Ia. faataitaiga o le tele o mokesi i taimi nei, Ia. i tatou banks. Ia, e manaomia le insure. E manaomia le insurance because e tele le risk. Ia. A faapea e fau sau maota, fale fou, e 500,000 le value o le fale. Ae mu taeao. Oh. Gau atoa le bank, leaga investor le, leaga avatu le loan. You have to be insured. Ia pe o le isi tulaga la e matou te galulue faatasi ma banks. Yeah. Okay. Ua malamalama foi banks i tulaga pei o mea o insurance. Okay. Faatalofa atu le afioga ia Saveatama, Michael Vaafusuaga o le National Bank. National Bank. Sa fai le matou fono vaiaso nei. Yeah. Ia la ua uma foi ona fai le tulaga pei o faiga paaga ma tatou banks ia. Ia, o lea ua tatou i ai i le tau lea o le cyclone season. Ia, sao sole. O le masina nei ia Novema seia paia Aperila. Ia. E taua tele le tatou nofonofo tapena. Because pei ona fai atu, e laitiiti le tupe e alu ai, Ia. ae tele le faamama-avega pe a faapea e te i ua tupu se mea. Sao. E le gata i le mu, Ia. o le cyclone, o earthquakes, tsunamis, floodings, volcanoes, any natural disaster. E cover le tatou company. Ma talanoa nei manua, nei le taeao, ma talanoa manua fai atu ia Nua, sole, se ese lava lau tau faalogologo, e iu lava tatou ina pingi se afa. Se fai le, se taimi e uma ai timuga, sole e uma timuga o le vevela o le ea sole. Ah, whakoi foi, ia aua e, kai pei la o maoka ma lao pisinisi o le taimi tonu lava lea e fai le insure. Sao lelei. Ua matauina le suiga i le tau. E le o toe tutusa foi na le. So you have to be prepared. Yeah. E aoga le insurance. E le gata ai la i le insure o le fale. Yeah. But te mafai foi ona insure contents. Okay. Mea fale. Mea fale. Aua la le mea lea o le theft. Yeah. Ia ua le kama le ese le faamai lea ua sau le taimi o le Po o le a le TV fai mea e 75 inisi e sii ai kama. Ua oso ai le ao a. Ioe. Pe o kele o break-ins e O ao, ao. i le ao. Ua manatua e maua tagata le fale le po. Ia. E le Ae le maua i le maua i le ao. So pei e So o lona uiga lea e te saunoa mai o mea fale, e oo foi la i mea ia e tai pei o pusa aisa, TV, mafai ona insure. Any, all your contents, even personal belongings, pea ni jewelry togata, Ia. mafai foi ona insure. Oh. O le mea le sikala ma e kaunga ai se evidence o le o meatotino ia, but everything can be insured. Oh, so. Ke la ulo nge o fai lo ko lo vai umang fili fili au lo ma. Ma kali au lo o whaakaua. Ia. Ka kere le kupenga alu ai. Insure lo. Ia, ke ua avaku i o ai makafi. Alo lua. O le isi la, o le isi aua lea ua e talanoa nei vaega uma ia e tatau ona insure. O le isi lava la oloa lelei lava ou te iloa e au ia e tatau ona insure o lau telefoni. Ai, ia le kau la o le iPhone lea ua i ai nei. Oh. Oi, kia tusa ma le kau o le taavale e sole. A fai foi. Ua o isi mea ia lea na oi e tagata sole. A le vavega le iloa. Vavega le iloa. Oh. Pau lava le mea e faaeteete i mea ia o telefoni leaga e i ai le high risk e pau kai. Yeah. So that's self-inflicted damage. Okay. But o ia, ia, we can kauga ai se clause e mafai ona insure ai se telefoni. Ai vai le manaia. Manaia le tatou company insure ia. Manaia, o le, o le a isi vaega e ono silafia e le atunuu. Ia, o le tatou business insurance. E i ai foi le mea e tau o le general liability. Ia, Okay. faataitaiga o tatou konekarate moavao. Ia, ia, ia. Oh. E galulue autafa o Sao le. auala. Ne i te i ua fiki mai se maa, kau i se taavale, tae se keo. A la e kava le kamupani e mafai ona totogi e le tatou insurance lea. E aua o le isi foi lena stress e alu i le tagata lea e ona le konekarate. Ua oo i ai le ia lai. Ia. Sau i le isi vaitaimi na lau taavale, tulou ua. Sole, a e fiu e faaee le pu i le... Ala e alu, ala e. Tusa e faaee atu lau le pu o le taavale. Sole, ae atili ai ee le afi o le moavao a tama. I ngā fiki mai loa le maa. Ia sau a le maa pa i le pito i luma o le taavale. Ia matua la le saosaoa. O mamā foe foi lele. Ia. Ia ou poso i lalo ou fai atu, e faaee atu lava le pu e. Faamalulu mai loa fai atu, e mai la lau faamalulu e totogi, ou te manatua si tama na. Fai atu loa, o ai ona le moavao? Ae tau mai le moavao, o le moavao a le isi toeaina na lou faipule i le taimi. Fai atu, tatala le keli o le taavale, mai lau moavao, ku tonu i, ou sau loa ma le moavao, lave le moavao na totogi mai le taavale. Ou te oo i tai TV ae vili atu le toeaina ua ou te masani i le fai mai, Sole se kolo ke o foli ai la klama ko mo vai ma se se kupe. O le tulaga lena. Ioe, a o le kiga o le ulu sole, la ke magumagu lau taavale, ae sau aka e kio aka. Ua makaga crack, slow crack la. Ke manatua e loa le faamatalaga a le toeaina o le ia ia Kavika ma Koliaka. Togi atu e Kavika le maa, kau atu le mea lea o Koliaka. Ae gego atu luga, o luma, o luma. Aki mai. Aki mai. E malo alai. Malo alai. E taua tele mo tatou konekarate moavao. Taua. E insure ai tele ai ia koe kele taavale feoai. Sao lelei. Manaia, manaia tele le vaega ia pei ona e faapupula i le atunuu. Toe faamanino le tatou location ma tatou contact numbers faamolemole ma email. Ia, o le tatou ofisa e maua matou i ina i le lotoa le Metotisi, i le MPP Building, po o le Methodist Printing Press, i ina i Matafele. O le numera o le telefoni o le 255 54, 25554. E mafai ona e email atu i le info@pginsurance.ws. All right. info@pginsurance.ws. Ia, o lo o i ai foi le tatou Facebook page. Like, follow, share. O lo o tuuina atu uma atu nisi foi o vaega o le tatou auaunaga po o le tatou promotions. Malo, faafetai tele Alai. Faafaigofie foi lele mo le mamalu o le atunuu o lo o faafofoga mai mo mai le nofoaga. E faafaigofie lava e faafesagai ma le tuutuu o le loto. Aemaise la le auala lea e te alu ai i totonu, te alu i le faleaiga o Pinati. Ia, a o le isi la itu la e tu mai ai le faailoilo po o le sign a le PGI. Yes. Okay, o a fuafuaga la i le faaiuga o le vaiaso? Ia, mea masani ia. Le mea masani. Box faakusao aka e tuli ia. Tuli loa. Malo. Ia, manuteleina faiva o le tatou company, ia, i le agai atu i le faaiuga o le vaiaso, tatou feiloai foi i le Aso Faraile o le vaiaso fou. Faafetai tele mo le avanoa Tologataua, ia faapea foi le uso ia Nua. Ia, manuia tele fuafuaga o le tatou atunuu, ia le faaiuga o lenei vaiaso. Take care, stay safe and God bless. Malo faafetai. Susuga Alai mai le kamupani a le Pacific General Insurance po o le PGI. Fai o e faafofoga mai na misi ia te oe se vaega o le matou talanoaga. Ia, na ona toe faamanatu i.